Nyan dianggap ureuëng akademisi. Ha, kebetulan tinggai di luwa nanggroe, di Australia. Oke. Watée masa nyan, Wali Malik Mahmud geutelepon Teungku Nurdin bahwa geuyue mita ureuëng nyang jeuet basa Inggris ateueh peurintah wali geupeugah bahwa geutanyoe uroe nyoe harus segera taikuti desakan damai yang dilakukan oleh dunia. Meunyoe Indonesia mungkin han tatem tanyoe. Nyoe idesak oleh dunia. Pakon idesak? Karena nyoe disebut nyoe musibah dunia, kon musibah di Aceh nyan. Karena musibah terbesar nyan. Jadi kemudian, soe nyang jeuet basa Inggris inan di Australia? Maka watée nyan nyang jeuet that-that basa Inggris, arti jih jeuet dalam grammar, dalam penulisan, dalam percakapan, nyan adalah Teungku Nurdin Ar-Rahman, nyang uroe nyoe ka almarhum, mantan Bupati Pidie, mantan Bupati Bireuen. Oke. Jadi lôn tanyong, karena lôn saboh rumoh ngon gobnyan. Lôn tanyong, nyan beutôi nyan wali geupeurintah ata Malik Mahmud peugah? Hai, memang geupeugah Malik memang lagée nyan. Karena memang geutanyoe didesak oleh dunia, nyoe harus segera berdamai. Maka mitalah ureuëng di Australia na Teungku Dahlan Tangse. Nyan jitanyong nyoe pok bak saboh ureuëng Teungku Dahlan. Cuman Teungku Dahlan geupeugah, meunyoe dalam dialog politik ka kelas dunia lagée nyoe, sang lôn leubeh gob bék, enteuk pada malée teuh. Ha, ka jeuet droe mantong Teungku Nurdin peugah. Oke, ka sidroe. Lheueh nyan, telepon lom man seluruh dunia, peue u Jepang, keu ureuëng kaho, nyang na kira-kira ureuëng nyang mampu berbahasa Inggris, tapi nyang na hubungan dengan nyang geupercaya lé wali lah, atau percaya lé Malik Mahmud. Ternyata nyang na Teungku Bakhtiar Billah ureuëng di Sweden, lheueh nyan Doktor Jenny nyan aneuëk keumuen wali geuh sekalian kabinet wali. Nyan kalimat menteri luwa nanggroe nyan. Lheueh nyan Malik Mahmud sebagai Perdana Menteri. Ha, karena di dalam saboh sistem pemerintahan, apabila presiden menghalangan sakit atau yang menjalankan pemerintahannya adalah tingkat PM. Nyoe harus tapaham nyan dalam prosedur negara. Baru kemudian sidroe treuk hana. Sidroe treuk hana. Lheueh na Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Teungku Nurdin, sidroe treuk hana pat. Maka geutunyok jaroe lé Malik Mahmud na sidroe treuk. Soe? Nyan ipar lôn, yaitu Teungku Nur Juli. Ilôn hana kutu'oh ipar kiban, dan lôn hantong kudeungoe Teungku Nur Juli nyan. Ternyata beutôi nyan ipar geuh, ilôn hana kutu'oh droe toh ipar. Ka na limong droe. Jadi watée ka na limong droe nyan, baru ureuëng nyoe didesak untuk pembahasan tentang poin-poin yang ditawarkan oleh Indonesia. Jadi singkat cerita, berarti di sinan ka setuju. Ha, maka laporan demi laporan nyan disampaikan bak wali. Cuman na nyang leumah bak media, na nyang hana leumah bak media. Maka terakhir, awak nyoe dibilah laporan watée penandatanganan langsung ka jadi tangani. Maka awak nyoe diwoe bak rumoh Doktor Jenny, nyang neukalon na video, maka dilaporkan bahwa nyoe keuh hasil tanda tangan geutanyoe nyang ka final. Maka geupeugahlah, geutanyoe ka dibi hak, ka dibi segala macam, tetapi tetap mantong dalam proses dengan NKRI. Nyan singkat cerita, Teungku. Arti jih, wali geuteupeue, teuma wali hana terlibat di dalam runding. Karena gobnyan presiden, yang kemudian pun gobnyan teungoh sakit, yang menjalankan adalah tingkat PM. Silakan, Teungku Pidie Jaya. Meunan, Syeki. Jadi, wali hana gét teulibat geuh mata pasal MoU Helsinki. Watée geuwoe uroe nyan, Malik Mahmud, Doktor Zaini dari geutreun pesawat seupôt nyan geuwoe keunoe u Malaysia, u Gampông Jawa. Nyan, seupôt troh keunoe uroe nyan, mata nyan. Nyan, troh keunoe. Ramé lah, laén hana seubut nan lah. Tapi nyan nyang dua droe nyang rayeuk nyan nyang seubut nan lah. Oke. Nyan. Geujok lah surat nyan. Tanyong lé ureuëng nyang inoe lé kamoe nyan. Peue teuma keuputusan, doktor, geujok lah surat. Nyang ilôn nyang na teuingat kubaca, Syeki. Otonomi tanyoe 70-30. Kutuléh, inan. Bendera wajéb iék. Ha. 10 thon hana beureutoh udeb wajéb merdeka, meutuléh inan. Nyan 10 boh poin mandum, berarti nyang na teuingat lhèe boh lah. Nyan. Nyang laén hana, antara keureutah nyan hana meusimpan. Nyan. Ban nyan duek lah rapat. Duek rapat i Gombak sigoe, keudua duek i Gampông Jawa sigoe. Watèe duek i Gampông Jawa, peugah nyoe peuék Irwandi Yusuf keu Gubernur Aceh lam berarti partai PA, supaya nyak tapeubaki awaknyan ngon awaknyan geupeugah. Nyan. Politik geupeugah meunan lah. Lheueh nyan hana trép wali ka geuwoe lah keunoe. Watèe ka geuwoe nak bak hotel Shah Alam idéh, ramé ureueng nak meurumpok, ladôm hanjeuet meurumpok. Nah, masa nyan ada ureueng keuneuk peugah nyoe jih, hanjeuet geupeugah, ijaga wali memang. Ha. Lah, meunyoe Sengki memang wali hana that teulibat nyan. Tak salah. Kon hana teulibat, cit hana gobnyan. Cuman gobnyan adalah geuteupeue, bunoe kon peurtanyaan jih, peue na geuteupeue teujadi peurdamaian, nyan geuteupeue. Dan malah wali nyang peurintah keudroe. Kon nyan jih kata kunci bunoe. Ha, cuman masalah han implementasi hana jalan, nyan kon masalah wali geuteupeue hana geuteupeue, wali pun ka geuwoe bak Allah kan. Ha, ya. Kemudian kan proses MoU nyoe kan berjalan laju. Ha, jadi peureulèe tagaris bawahi Teungku Pidie Jaya, berarti meunyoe lôn peugah perjuangan Aceh Merdeka ka gagal. Gagal jih kon 2005 gagal jih. Gagal jih adalah 2004, 2003, 2002, 2001 sampai 1976. Apa sebab? Karena watèe masa 2004 sigohlom MoU Helsinki, hana negara nyang sokong sama sekali. Sikhan nanggroe hana dukung. Meunyoe nyoe pun hana tacok, nyan dalam desakan internasional. Meunyoe nyoe hana tacok, berarti geutanyoe dikheun penjahat, penjahat kemanusiaan. Soe göt tacok keu penjahat kemanusiaan deungon cok perdamaian di sinan grade jih göt that tinggi, sebagai wilayah nyang self government nyang ka saban federasi. Nyoe keuh nyang kemudian awak nyang dari wali nyan cok sikap meunan pada ikheun geutanyoe penjahat kemanusiaan bisa dideportasi wali di Aceh atau Indonesia atau di Den Haag, bisa dihukum wali. Leubeh malèe teuh. Leubeh malèe mereka tan geutanyoe ka dianggap penjahat. Na ngeri, ngeri that. Maka nyang keu dasar kemungkinan lôn hana teupeue, kon lôn kon meuntroe lé sinan. Lôn ureueng di Australia nyang jiôh deungon kediaman wali. Karena nyang aneuk keumuen wali nyang Doktor Jenny, nyang jaga wali, nyang bi bu wali, nyang jaga suplai wali, nyang keu Doktor Jenny ngon Kak Niazah inong nyan. Mungkin tapeugah nyan ka ipeungeut di aneuk keumuen nyang jaga wali sinan. Ha, nyan sinan nyang peureulèe paham. Tapi nyang jeuet keu masalah implementasi MoU nyang hana jalan disebabkan dikoh beudé ngon diboh peralatan teuntara. Karena Teungku Nurdin geupeugah bak kamoe, nyoe hana kupeugah lom, bunoe abak meunyoe kupeugah mandum tu ureueng droe kadang han neudeungoe. Payah kutôp ilèe, maka hana habéh lôn peugah. Watèe geuwoe dari pembahasan terakhir, lôn tuwoe lé di KL ureueng terakhir, ya kan? Pembahasan terakhir nyan geuwoe lom Australia, kamoe tanyong lom, kiban hasé jih, kiban hasé kamoe na geutanyoe. Oh, meunoe, nyoe ka lheueh geutanyoe. Kiban lheueh gurèe? Hai kiban lheueh. Jadi 3 buleuen pertama kuarta kheun, fase kuarta kheun, fase 3 buleuen. Lheueh nyan fase half, siteungoh peugah. Meunyoe hana selesai MoU Helsinki, geutanyoe akan ditunyok oleh tim perunding dilibatkan UN, PBB untuk referendum geutanyoe. Nyang geupeugah lé Teungku Nurdin. Kenapa kon? Karena geutanyoe hana takoh beudé kali nyoe. Nyoe göt perdamaian nyoe. Hana tabubarkan teuntara. Teuntara tabarakkan, beudé tagudangkan. Oh, kamoe meunyoe ka lagèe nyan ka keuh ipada ipeugah penjahat nyoe. Ka jeuet lagèe nyan mantong. Ipada keureubeuen ureueng jai that-that, sementara di luar nanggroe hana sokongan. Nyan kamoe di ambang keugagalan. Pakon? Na dua boh faktor. Phon ka takoh beudé ngon tabubarkan teuntara, nyan hana iboh yum lé. Nyang keudua tu hana kompak lé di dalam menjalankan proses MoU Helsinki. Nyan meunurot lôn. Lanjut, Teungku Imran Pasè. Super elegan. Lôn tamah mantong bacut, kana lôn mantong bak keudè kupi, 10 minit tu lôn woe rumoh ka aman. Jadi Teungku Syaki, sigohlom penandatanganan MoU nyan, peue bahasa di pihak mediator CMI nyan, CMI, Crisis Management Initiative. Jadi awaknyan nyang peudamé Aceh. Peue peugah, 25 boh negara nyoe itamong u Aceh lam segera untuk jak intat bantuan. Jak tamong pih teuntara mandum-mandum. Ilôn masa lheueh tsunami nyan hana kujak u Bandar, pih na ku-eu bak beurita. Dan lheueh tsunami begitu lheueh damé Aceh kujak ku-eu logo-logo lambang-lambang negara nyang tamong u Aceh, 25 negara biet-biet. Apabila nyoe han ka tem damé awak kah teutap bersikeras bak prinsip merdeka total, nyoe bék lé harap dukungan dari dunia internasional. 25 boh negara termasuk Eropa, Amerika. Ngon kapai induk jak u Aceh jak minta bantuan, karena tsunami 300 ribée droe maté ureuëng. Nyan, pane mungken hana persetujuan wali. Lagée nyan Teungku Zaki. Ya, ilôn kok jih menurut pengetahuan lôn, karena lôn kon tinggai lam nanggroe watée nyan, lôn tinggai di Australia. Jadi lôn beuhe lah ipeusumpah ngon Al-Quran pun, lôn beuhe kunyampaikan nyan. Cuman masalah, oh, wali setuju watée masa itu, lôn hana beusajan wali. Tapi kan watée dibi laporan keunan, beutôi takalon na dilapor bak wali, malah mengangguk-angguk wali dan happy that wali. Ha, bahwa ka berhasil menjadi saboh sejarah baru nyan. Nyan menurut wali. Karena bunoe na lam paparan lôn bunoe, wali adalah pertama yang mengeluarkan ide dan gagasan Indonesia nyoe menjadi negara federasi. Baru disambut lé Amien Rais. Ternyata hana jiteurimong lé awak sipa-i Jawa nyan. Karena awak nyan adalah peureulée dikuasai keudroe laju-laju. Maka dasar nyan keu wali geupeugöt perlawanan secara jelas. Nyan ka lôn peugah bunoe. Ha, maka watée ditawarkan nyan perdamaian nyan ibarat federasi, mungkin wali geuanggap ka jeuet lagée nyan mantong. Keu ka teruskan lé awak kah atau enteuk lewat politik nyang na lam nanggroe nyan beu-ék ka tingkat kah lé awak kah. Mungkin keunan iplueng jih. Ha, menurut lôn, tapi lôn bék nak peugah nak tanyong lôn, lôn kon kabinet wali.